Dhâddhi mangkèn nèka para rabu, bânnya' orèng korang ngarghâin ka ghuru, betul? Èngghi. Mangkana dhâri ka'dinto ngèrèng, kita komitmen malem arè mangkèn, kodhu bâdâ pancangan niyat nèng malem arè mangkèn, mon terro menggapai sebuah kesuksesan, kodhu atapa ghâllu. Bhender, ghi? Torè atapa ghâllu, Pak, Bu, atapa. Dâ' remma? Ajhâr mellas. Mangkèn na'-kana' nèka ta' patè senneng mellas, pon. Bhâsana ro lepot-lopot. Dâ' remma jân cita-citana? Ghu lebur, kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Jhâ' ma' nyaman dâ'i. Padahal nyaman nèka nèng dhunnya sobung, Pak, sawang sinawang, bâdâ è matana orèng, bâdâ è colona orèng. Mabârâ' èkoca' ro nyaman, can mabârâ' sè tèmor sè nyaman. Bâdâ rèng marantau ka Jakarta, "Yâ, Ji, bân ma' jhâjâ, Ji. Ma' jhân jhâjâ bân, Bân." Pas ngoca' sè marantau panèka, "Iyâ, kèng bân ta' tao ka tang otang. Tang otang alu-bulu." Rè pas sapa sè nyaman? Bâdâ orèng nèro dâteng dâri Sabâ, jân-ojhân, lakè' binè' dâteng manja. Ta' rèng ton-tonton tako' labu. Pas salèpan bâdâ orèng nompa' mobil Innova. Adhu, ya Allah, ya Rabbi. Sè nyama sè aton-tonton, pas ngoca', "Nyaman mon andi' mobil, adâ' ta' kaojhânan." Sè andi' mobil, pas ngoca', "Wa aro maghi adârâ, ton-tonton. Engko' bân kakè atokar malolo." Arè pas kemma sè nyaman. Dan sampèyan dhâddhi penceramah nyaman. Nyaman. Penceramah nèka ta' ollè ghering. Mon ghering, ngambul tuan rumah. Mon pas èbâkkèlaghi, ngambul. Pas ngoca' sanèka, ko' sè ngonjhâng 2 taon, pas dâpa' ghering, ko'. Dhâddhi orèng la ta' ollè ghering sakalè. Dhâddhi makè obat-obat kor pèlèk apa la èènom. Anapa? Terro nyambhâdhâna sampèyan. Nèka sè ngonjhâng la abit, pas ghulâ ta' bisa. Pas è budi dhâng-kadhâng mangkèn sè bâk dhâriyâ, nèng è gung-panggung, pas bâdâ fotona penceramah, la ta' nèng ghântè'è sakalè. Arè ma' laèn bân foto dhâri ko'. Mangkèn nèng jân canggih teknologi, jân dhiri jân maplengngenan. Yâ ghi napa bhunten? Bâdâ sè adhâbu, "Wa' andi' pesantren nyaman." Arapa? Ècabisi orèng malolo. Bah, andi' pesantren jân ruwet, jân dâ' budi. Santrè dhimèn nèka sè bânnya' akal lalakè'an. Mangkèn makè santrè binè' nya' akal la. Dhimèn mon santrè lakè' ta' ollè palèman, dhimèn ring-maghâring. Makè santrè binè' mangkèn mon ta' ollè palèman, pas kanjinan. Samaput, pas lik-mandellik nèng dâ' iyâ. Èduwâi bân kèyaèna kabbhi duwâ. Jân mandellik. Bânnè pas bârâs. Dhâddhi kèyaèna ngejjhit enjâ' jin ri dimma rèng. Iyâ jâ' rèng bânnè ghâring kèng ring-maghâring. Mangkana engko' ajâgâ'âna rèng tèdung tèmbhâng dung-patèdung. Èkèbâ molè bân eppa'na, iyâ bârâs, Pa'. Èpabâli polè, komat polè. Di-budina eppa'na la ta' sabbhâr, pas mator ka kèyaè, cabis pamator kèyaè. "Anapa? Pondhuk ka'dinto cè' berriddhâ, Kèyaè." Wah, la berrit can pondhuk. Iyâ ambu, di-budina pas ambu. Sella ambu molè, iyâ nganggur jârèya, Pa'. Nongghuwi apa? Nongghuwi game cacèng jârèya. Kan mangkèn bâdâ game-game cacèng rowa. Lèyèr sèt cacèng molaè ghi' nè'-kènè', molaè ghi' koros sampè' lempo yèr sèt malolo. Bâdâ tadâ', bâdâ tadâ'? Pojhur sampèyan, Pa', seppo-seppo ta' tao ka HP. La, Pa', jhâ' mellè sakalè, Pa'. La, la, la. Dunjâ. Mon lambâ', Pa', mon onèng sampèyan, mon lambâ' ghâr nondhu' tho', nondhu' tho', nèka malarat sè tatemmo bân dhusa. Malarat sè tatemmo bân maksiat. Mangkèn makè nondhu' ampo tatemmo. Napa? HP jârèya kan nondhu' dâi. Duh, mangkèn nèka, Pa'. Mangkèn. Ghulâ sè kasambu' nè sèttong. Ghulâ nè mon maca WA saarè nè ta' katondhu sakalè. Maca Qur'an ollè salembâr, awai. Awai mon, jadi mamater iyâ, jân. Tapè maca WA ma' seggher tèngghi. Apa polè jhât WA-na sè èkalèburi ghâllu, ra? Yâ, arapa dâ' iyâ? Nyamana nèng HP-na nyama Burhan. Padahal binèna nyamaè Burhan. Dhi-budhina bhâi temmo bân sè binè'. Parpantar ka jeddhing HP-na monyè, pas tolèsanna Burhan. San èangka' pas teppa' ka rèng binè'. Apa, ma' bâdâ rèng binè' anyama Burhan? Dhi-budhina ceremmet sè binè'. Pas lakè ngoca', "Ghâbâyyaghi kopi, ghâbây dhibi'." Ternyata bân binèna è dâpor la ètolèsè cem-macem. Sè ghulâ ètolèsè bujâ, garam. Sè bujâ ètolèsè ghulâ. Adâ' aghâbây kopi pas teppa' ka bujâ. San ènom angoca'. Ngoca' ka sè binè', "Ta' ghenna kakè jârèya." "Arapa?" "Ma' pas bujâ ètolèsè ghulâ." "Iyâ, sapa sè ngajhâri? Jhâ' makè bâ'na ngajhâri kèya." "Ma' dâ' remma?" "Dhu jhâ' binèna bâ'na nyamaè Burhan neng HP-na." Iyâ, ta' arapa, dhu arapa. Mon ghun abinè duwâ', arapa? Ta' arapa, jhâ' mangkana jhâ' ca'-proca' ka rèng abinè duwâ'. Aram padâ terro kabbhi. Makè sè neggu' mik padâ terro, kèng ta' bisa. Para rabu sè bhâdhân. Nyamaè Burhan. Orèng binè' mèyan, rèng binè' sanèka, Pak. Rèng binè' nèka sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Karo la, remmè la, remmè. Adhu, akopa', akopa'. Ora. Akopa'. Kan dâlem bhâsa Arab nèka, bhâsa Arab nèka, wanita nèka napa? Mar'atun, wanita. Satu akar kata dengan kaca, mir'atun, kaca. Anapa wanita nèka ma' satu akar kata dengan kaca? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Coba, wah, bâdâ WA nèng, "Apa kabar, Papa?" Kok, boh, kiamat, deh. Mon ta' èkala' HP-na, ya, dâri mamana, mamana, mamana. Ko' bân kakè akabin 30 taon ghi' lo' toman ngoca'an papa mama, papa'an takaè', takaè', takaè'. Allah, kèwan sennengnga. Ya. Tamburuan biyasa, Pak. Palèng binè' tamburuan berarti tanda cinta. Thank you. Èngghi. Ila wis lah. Pon, lanjut. Sih, jân ramè. Mon abahas ghânèka seger polè binè'. Ghi' buru la para' molè ghânèka. Capo' iwa sennengnga, aduh, wah, sebbhâr. Sih. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, bilâ ampon faham bahwa orèng ingin menggapai kepada kesempurnaan ka'dinto kodhu lèbât dâri tapa, kodhu lèbât dâri sossa, kodhu lèbât dâri parjuwangan, maka salah satu media perjuangan kita kaangghuy abâ' èpatèngghi dârâjhât sareng Allah èngghi ka'dinto solat lè-ollèna Ghustè Kanjeng Nabi bâktona Mi'raj. Solat. Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan nèka ongghuna mènabi asolat para rabu, atapa. Ma' bisa atapa? Torè. Bâjâna ollè abhânta, lo' ollè abhânta. Allahu Akbar. Jhâ' pas ro-nèroè malang rowa. Aduwâ pas ngangghuy bahasa ibu kita. Bhâsa Madhurâ ghuy Madhurâ, bhâsa Arab ghuy sè bhendher kodhu bhâsa Arab. Terros pas ngangghuy bhâsa Jhâbâ umpama. Biyasana, biyasa abhânta andi' colo' pas ta' ollè abhânta. Atapa? Oh. Biyasa ollè adhâ'âr pas ta' ollè adhâ'âr. Jhâ' ghân bâdâ dhâ'ârân è kanto bhâi mon pas kennèng ghâllu dâ' remma jârèya. Kan èngghi, Ma. Atapa ongghu. Atè dâ' remma sè èpakompol la. Ngen-bângen dâ' remma sè èpakompol la. Hadir atè nojjhu ka Allah. Bhâdhân dâ' remma sè neng-ennengnga, malè khosyo'. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Èngghi. Kèng coma mangkèn panèka kaangghuy bisa khosyo' malarat. Anapa? Nèka nè, abâs. Kaulâ abhâjângnga mangkèn. Bânnè abhâjângnga, praktek. Abhâjângnga dâ' remma jhâ' dep ka tèmor. Ta' pas aliran sesat è ko'. Bu, abâs, Bu. Bhâjâng. Iyâ, jhâ' rèng tadâ' anor, yâ. Dhâddhi, nalèkana Allahu Akbar, ka'dinto kaulâ bân sampèyan ampon abâdâ sèttong tandhâ bahwa kita pasrah kepada Allah. Sampèyan mon èokoma bân polisi, tèmbhâ, "Duh, saporana, Pak." Mangkèn mah bâdâ orèng abhâjâng lo' patè aniyat. Allah. Arapa? Arapa, arapa ghellâ'? Ghellâ' lo' patè aniyat. Essa, yâ essa kèng ghun dâ' remma. Iyâ, ghâllu la, ghâllu. Dhâddhi, iki ra wonten niki. Ampon. È bâktona kadhi ka'dinto para rabu, dhâpon dhân kaulâ bân panjhennengngan èpakon ngoladhi ka bâbâ. Mahallis sujud, èngghi? Mahallis sujud. Wis la ngabâs ka bâbâ. La è bâktona ngabâs ka mahallis sujud ka'dinto ka bâbâ panèka mangkèn bânnya' cobâ, Pak. Napa cobâna? Wah, sajâdâ bhâr-ghâbâr. È ma' pojhur dhâbuna ulama, mon kèran nèka bânnya' gangguan, soro meddhem. Taghmidul ainain. Nèng Bughyatul Mustarsyidin, ghuru. Jhâ' sanèka la, meddhem. Kèng san la meddhem, bâh, dâteng rang-sabhârâng. Dâteng, Mas, meddhem sabhârâng. Otang dâteng. Bhârâng jhât sè kaloppaè di bâkto di luar bhâjâng, rowa dâteng. Rèpot dâremma. Mella' bâdâ cobâ, meddhem jhân dâteng. Rèpot rèya, la. Aonga' ka attas sakonè', abâ' bâdâ mom akaosan. Pas bâdâ tolèsanna è budi, "Semen Gresik." Rèpot rèya. Gini, bhunten. Rèpot, la, rèpot. Sè saè dâ' remma. Torè abhâjâng dhigghâl makè ta' khoso'. Loh, kok bisa? Bâdâ ghânjhârânna, padâ, padâ ollè ghânjhârân. Napa ghânjhârânna? Nyambhâdhânin parèntana Allah. Sudahlah begitu. Dhâggi' pas ngoca', "Orèng sè abhâjâng lo' khoso' sobung ghunana." Bânnya' rèng ambu rè. Ongghu bânnya'. Makè sè neggu' mik katon ambuwâ. Bujâ' ta' toman khoso' ghulâ. Padâ bân empèyan. Iki lho, bhunten. Apa padâ, wah, malarat khoso' nèka, ma' malarat khoso'. Dhâng-kadhâng bhâjâng nèka maènga'an bhârâng sè kaloppaè. Allahu Akbar. Abâ, bâdâ è bâbâna bhântal. Ruwet, lho, ruwet. Jhâ'èpon, jhâ'èpon, jhâ'èpon. Mènabi terro khoso'a jhâ'èpon nalèkana wudu, soro angghep abâ' la matè kowa. Pamatè nyan la èpandi'in. Kaulâ sanèka kèya bilân. Ngoddhiyaghi kaulâ. Matè rè la, matè. Èpandi'i rè la, èpandi'i la, èpandi'i. Khoso' jhâ', Pak, ngètèk, Pak, ngètèk, ngètèk. Sella berangkat ka mosolla, ka masjid, soro angghep jhâ' abâ' la anu, èosong bâ dâlem katèl. Èosong rè, èosong, èosong. Nang tang takbir, ngejjhit jhâ', Pak. Ngejjhit. Wah, kok apa ngejjhit? Marè sapanèka, tarèng pas dâteng cobâ anyar. Apa? Adhu. Alakè polè dhâggi'. Iyâ, mon pèlak ka tangana, mon ta' pèlak, sanèka pas dong sabâr. Dârem, itu, iyâ. Mangkèn nèka bâdâ pelatihan sholat sunnah ala Abu Sangkan, bâdâ kan? Majâr sakèyan, ghuru. Kènyan kaulâ makè la noro' pelatihan, dhu malarat, Pak. Khoso' nèka paparèng dâri Allah, bhender? Lha, mon ta' khoso' dâremma, iyâ padâ sampèyan. Sampèyan mondhuk è dâlem Kè Mukhlis pottrana, èngghi? Pas Kè Mukhlis aberri' dhâbu bahwa ujian terakhir bulan Juni. Ujian terakhir nèka kabbhi kodhu noro', sè pènter noro', sè bhudhu jhughân kodhu noro' ujian. Sè pènter bhâkal ollèya reward penghargaan. Apa penghargaannya? Ollè bintang kelas, bintang pelajar. Sè bhudhu, sè penting ongghâ kellas. Padâ bhâi. Sè khoso' èparèngè reward bân Allah. Sè ta' khoso', sè penting la ta' noro'. Maso' sowarghâ ghu'-lagghu'. Amin. Ini lagi. Allah, sowarghâ, sowarghâ. Maso' ko. Dhâbuna Gus Baha Nur Salim, ghuru. Umat Nabi Muhammad ini sudah diberi kunci surga. Masa kalau sudah ada kuncinya, apa tidak mau dibuka pintunya? Eko. Apa? Apa kuncina? La ilaha illallah. Ta' la kuncina sowarghâ. Masa apa kita èbukka'? Kaulâ mon enga' ghânèka, èmot ka sèttong hadis. Bâdâ orèng A'rabi ja'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kènto acabis ka Kanjeng Nabi. Pas adhâbu sè A'rabi panèka, "Pasèra sè bhâkal marèksa'a kaulâ ajunan ka'dinto ghu'-lagghu' è akhèrat? Yang akan memeriksa kami, yang menghisab kami." "Man sayuhasibuna yaumal qiyamah?" Pasèra yang akan menghisab kami nanti di akhirat? Kanjeng Nabi adhâbu, "Allah." Pas adhâbu, fatabassam. Mèsem, orèng A'rabi nè mèsem, bhunga. Èparèksanè bân Kanjeng Nabi. "Anapa empèyan ma' bhunga mon ngèdhing jhâ' Allah sè marèksa?" "Bhunga abdhina, polana Allah ta' tèghâ'ân. Mon malaèkat bilâ la mèra, mèra, la bilâ biru, biru." Bhender. Jhâ' ghân sifadhâ bhâi malaèkat, "'Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka tegas, tidak pernah, apa? Tidak pernah durhaka apa yang diperintahkan kepada mereka. Dhâddhi bilâ bâdâ parèntana Allah, sowarghâ, sowarghâ, naraka, naraka. Dhâddhi jhâ' sakèng matematika, matematika saklek, eksakta, bilâ dua tambah dua kodhu empa', ghi malaèkat la. Kèng mon Allah nèserra. Anapa? Sampè' mangkèn nèka Allah, ghellâ' non, sampè' mangkèn nèka Allah lo' toman ra-noraè kabulâna, pabucco'è sampèyan kor abâli ka Allah, ghi' ètarèma bân Allah. Termasuk nèka lastarè èomomaghi nèng Lailatul Mi'raj. Rawahu Muslim. Apa katanya? Utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lailatul Mi'raj. Pada malam Mi'raj itu Nabi diberi tiga kemuliaan. Satu, utiya as-salawatil khams. Kanjeng Nabi èberri' solat sè lèma bâkto. Lastarè pon. Sè nomer dua, wa utiya khawatima suratil Baqarah. Èparèngè ayat-ayat penutup surat Al-Baqarah. Yang ketiga, lah nèka, pèrengngaghi. Mahallus syahid, "Wa ghufira liman la yusyriku billahi syai'a min ummatihi al-muqhimat." Èsapora dhusana ommat-ommat Nabi Muhammad, makè la parè alako dhusa rajâ, èsapora dhusana salama ta' syirik ka Allah. Sampè' Kanjeng Nabi nèka para rabu sampè' mator ka Malaèkat Jibril, dhâri ta' parcajâna jhâ' ommaddhâ Nabi Muhammad èsapora dhusana makè dhusana apa bhâi. Pas adhâbu sanèka, "Wa in zana wa in saraqa." Makè la marè azina, makè la marè ngèco', bâgi èsapora dhusana ommat kaulâ. Makè la marè azina, makè la marè ngèco', la marè abhâjing, rè kan? Ternyata Malaèkat Jibril adhâbu, "Wa in zana wa in saraqa." Makè la marè azina, makè la marè ngèco', pagghun èsapora dhusana. Mator polè, "Wa in zana wa in saraqa." Makè la marè ngèco', makè la marè azina. Makè la marè azina, marè ngèco', "Wa in zana wa in saraqa." Mator polè, "Wa in zana wa in saraqa," ta' pas ètambâi bân Malaèkat Jibril, "Wa in zana wa in saraqa wa in syaribal khamra." Makè la marè azina, makè la marè ngèco', makè la marè mabu', kor ta' syirik ka Allah matèna, pagghun maso' sowarghâ. Sampè' Kanjeng Nabi pas adhâbu, anapa? Malaèkat Jibril adhâbu, "Basyir ummataka, man mata min ummatika la yusyriku billahi syai'a, dakhalal jannah." Berri' kabhâr bhâghus ommaddhâ sampèyan. Sèra saos sè matè ta' nyambi iman bân Islam, ta' kafir orèngnga, ta' syirik orèngnga, pastè maso' sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mara, sandhâ iyâ rè wajâ sabbhâr kabbhi rèya. Iyâ, apa maè ko' tako'na jhâ' bâdâ hadis. Ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Iyâ, mon jhâ' sakèng ghulâ bhâi-ghâbâi kan ghulâ kennèng pettong. Jhâ' ghulâ ngabâlâ bâdâna hadis kowat bânnè dhaif. Apa èngghi hadis kowat bânnè dhaif? Iyâ, buktèna sampèyan mè' ghi' korang hadis ghâllu. È Riyadhus Shalihin rèng matè 99 rowa èsapora. Pas bâi mator ka sèttong orèng, "Ghulâ bâi èsapora dhusa ghulâ matè 99." Adhu, lo' kèra èsapora. Kalambhân patè sakalè. Mangkana sampèyan. Mangkana sampèyan. Mangkana sampèyan ghellâ' non, mon bâdâ rèng atanya rèng rajâ dhusa, jhâ' bân-sorombân ajâwâb, tako' èkalambhân sampèyan. Senno' aberri' ngènom ka patè', mara, padâ mèn rè la. Senno' nèka mèn, patè' rè mèn, najis mughalladhah. Senno' kalakowanna mèn. Èberri' ngènom, patè' èberri' ngènom, sèyang. Èsapora dhusana. Hadis sohè. Mara ghi' korang apa? Dhinèng sampèyan dhusa rajâ bhunten, enten èsapora ghu'-lagghu'. Sè pentèng ghun sèttong, ayo abâli ka Allah. Lèbât napa? Yâ. Arè. Jhâ' iyâ bâdâ dâlem Allah. Arè, arè, arè. Dhâddhi mon bâdâ adzan, mayu, grebek, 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 grebek. Kèng kalimatta ghellâ', "Wa in zana, wa in saraqa, wa in syariba." Berarti la marè, fi'il madhi ghânèka berarti. Bânnè parappa'na ngalakonè, la marè. Pas op. Op. Ngèjhâ' lako polè, maksud. Dhâddhi sampèyan sè bâ'-lambâ' ghuru dinah la. Ta' osa kèr-pèkkèr. Hidup itu bukan untuk masa lalu, tapi hidup itu untuk masa depan. Orèng odi' nèka padâ bân dua kaca mobil, ghuru. Kaca depan bâdâ kaca belakang, bâdâ kaca spion. Kaca spion itu adalah masa lalu, kaca depan itu masa depan. Sopir nèka sè hebat bânnè ngabâs kaca spion, harus fokus ngabâs ka adâ', tapi sesekali melirik kaca spion tako' bâdâ rèng nyalèp. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad." Dhâddhi orèng nèka jhâ' mon sopir wah ngabâs ka kaca, oh, tabra'an. Ngabâs ka adâ', kèng sesekali lèrèk nèng sè bânnè. Makè rèng akabin, jhâ' has-bahasan sè bâ'-lambâ', torè ngabâs ka adâ'. Sampèyan atokar pas sè binè' pas ngoca', "Dhu apa, jhâ' ras-kerras. Engko' sè akabin bân kakè kèng polana ollèna èpaksa. Engko' tang bhâkal la dhâddhi pa' kalèbun." Ah, la jârèya la lambâ' masa lalu la totop. Sapa sè ta' andi' masa lalu? Bhender. Jhâ' makè sè neggu' emmik padhukun andi' masa lalu. Kèng arapa ma' mèkkèrna masa lalu? Jhâ' la masa kini la andi' ana' tello'. Bhender, bhender èngghi. Apa èngghi kabbhi andi' masa lalu, dhu jhâ' emba' paghi' ngoca' ka kompoyya. Arowa bhâkal bâlâkè' lambâ' ro, kèng ta' èsetujui bân babinè'en rèya. Yâ adâ' rè, bâ, kollè satèya rèya. Ngoca' ka kompoyya, dhu ma' ta' todus. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Aduh. Malem la. Jhâ' la kopa. Terakhir. Lesso kèya kana. Kèng ghi' ngènom aghi. Torè mèyan mon, torè, torè, torè. Kèng mon saseppo ghulâ yakin ta' kèra dhâ'âr. Anapa? Enga' ka kompoy jâ. Enga' ka kompoy. Ngaghâ' ètegghu' jhâjhânna, wah, ngoca', "Arè man-nyamana Rudi burung." Arè man-nyamana Selfie rè burung, polè. Iyâ, bâdâ tettel jâ. Wah, ngoca', "Mon rè dâ' sèndhâ, iyâ, èkaka'." Yâ, dâ' ta' lemmalos, jhâ' ghighi la tadâ' kabbhi. Terakhir, kaulâ matora. Bhunten terakhir, mon. Mon rèng acaramah jhâ' pos-ampos, Pak. Nèro sinetron, Pak. Ngaghâ' meddhângnga, Pak, bâdâ tolèsan, "Bersambung." Kan, Pak, penasaran nyonjhâng polè nèkè. Bulân Ramadan la para' ghi. Dhâr sèhata. Dhâr lanjhâng omor. Kèng bâdâ sè lebbi penting. Dhâr bhâjhengnga ibadah. Iyâ, iyâ, jadi iyâ, kè, sè berrâ'. Mon lanjhâng omor, sehat walafiat, èparèngè bân Allah. Kèng bhâjheng ibadah. Sè cè' malarat. Mon ghi' malem pertama, insyaallah, makè langghâr para' rempa'a. Sè atarawè. Anapa ma' bânnya' atarawè? Iyâ, rèng jhâ' sakèng sepak bola babak penyisihan, lo, Pak. Semua klub bermain. Capo' perempat final ollè korang, lah. Ibadah. Mon Imam Syafi'i nèka saarè samalem hatam du kalè, Pak, bulân Ramadan. Hatam du kalè. Mon ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, bilâ bulân Ramadan dâri maghrib ka isya ngabi' tello juz. Juz Marjan. Juz ABC. Jas juz. Bâdâ maca Qur'an la ta' nèng panglo sakalè. La pas maca. Bâdâ santrè ghi' ghudhâ pas ngoca', "Palanjhâng, Pak." "Yâ, palanjhâng." San palanjhâng, pas panglo polè. "Lanjhâng ghâllu, Pak." Pas ngoca' sè towa, "Ma' mosangè dâ' iyâ kakè, Jo." Terros ro palanjhâng, san lanjhâng, lanjhâng ghâllu. Yâ, jhâ' ghânèka bânnè mad wajib muttasil, ghânèka mad tabi'i. Engko' rè santrèn Kè Seppo. Kakè jiyâ kan santrèn lora. Yâ, makè santrèn Kè Seppo mon ta' tao. Yâ, jhâ' dhân-ngodhâdhân pas nèka jhâ' driyâ, wah, entar ka bâdhunan jârèya. Apa sè èsarè? Kopi èpatompes bân kana. Ring-ghuring èpatadâ'. Sè seppo lè dinah kadhibi'. La lesso pas ngoca', "Mara, Cong, ghântè, Cong." Sè ngodâ pas ngoca', "La tobuk, Pak." Salè ghântè sè seppo pas kalowar, can pangara aroko'a. La dâ' apa na'-kana'? Yâ, rèya, mon na'-kana' satèya. Ghu tao ka tatakrama, ko' pas ta' èpamèlo sakalè. Dhân-ngodhâdhân pas ngoca', "Dhu apa, ma' ngodhâdhân malolo sè èsala'aghi, jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi." Sala ta' maca Qur'an, ghun ghighir malolo. Torè. Bulân Ramadan, kaulâ bân sampèyan maksimal ibadah, èngghi? Dâ' remma, ollèna maksa, Pak. Ollèna maksa, mon maksa insyaallah bisa. "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Tegghu' ghini, dalil ghini. "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Sapa sè wal-awwal ollèna maksa, maka di-budina pagghun bisa. Tegghu', tegghu', tegghu'. Lakè'an, mon mènta ka sè binè', "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." La cermet terros sè ngèdingngaghi. Nga' na'-kana' kènè' mon ta-mènta. Coba mon na-mènta na'-kana' kènè', kan pagghun tekka hajat, ollèna maksa rowa. Mellè es krim, Pak. Iyâ, marèna, ko'. Es krim, ko'. Iyâ, marèna, Cong. Es krim, ko', Pak. Pagghun, "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Arè dalil ghulâ ghini. Jhâ' sarè kètab ta' nemmo, jhâ'. Ollè-ollèna bhâi-ghâbâi. Kèng maso' akal, bhender. Oke, mangkana. Padâ bân orèng mon atanya soghi ka ghulâ, soro ghâbây jimat bi' ghulâ. Bâdâ mal-amalan soghi, bâdâ. Napa, kan? Ngala' kertas potè. Ghuy spidol celleng, jhâ' ghuy spidol biru. Ta' mandhi. Tolèsè huruf hijaiyah tello'an. Ponapa, Kèyaè? Ain, lam, qaf. Pas baca, alaqah. Iyâ, mon ta' alako, dâ'. Orèng ngoca' la para' mellèya kertas. Alaqah. Iyâ. Mon ta' kenceng sè alako, tolèsè huruf hijaiyah polè. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Saka'dinto, manakala bâdâ pamator sè lopot sala kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, mènabi bâdâ bhârâng sè lerres mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.